Malawi Brief. Zina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. My name is George Kasakula and I'm Director General of Malawi Broadcasting Corporation. I've come on TV to apologize to the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, for all the things that I said and kind things I said about him and about his candidature. Malawians have voted for him. Millions upon millions have voted for him. So he needs our respect and royalty. So that's why I've come on TV. Thank you very much to all viewers and the listeners. Sikomon Togoza. Good morning. Good morning indeed. I am once again the very same Kamrepo Karua, who has always fought for genuine multi-party democracy, genuine governance, genuine unity, genuine patriotism, and genuine love and the tribal free country in our mother Malawi. Lero ndikubwera nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Choyamba ndikamanena pano ineyo kuti muno Malawi muli chakuti ndibwerezenso pamenepa, sikuti ndikunena chifukwa chakuti ine nditchuke ayi. Ndikuziwa kuti zonse zimene ndikunena ine pali anthu ena amene amakalandira mphaso, amakakondwa, amadya, ndiponso ena amati akupemphera kuti Yehova iwowo waunikira mwakuti. Ena akuti akamlepo chifukwa chani manena za ku State House kuti kwabedwa osati ndino amene munapita kuti mukabe zinthuzo. Hallelujah to the Lord and the Holy Spirit. Guide them, love them, I forgive them, because they don't know what they are talking about. Even kuti ndiwaonesese kwambiri ndikukhala ngati even zandale sakuziwa. Chimene akuziwa ndikudya, kuba, kupha, ndikuononga. Chimene akuziwa iwowo. Anthu otero ndi madevils koma tiyena kukhululukira. Lero ndinati ndinene nkhani ya NIFI. Unifi kwabedwa ndrama ma billions and billions and billions. Ndrama zimene zizi amapangira kampeni. Amatenga ndrama zikupangira civic education kumarandisa anthu kuti alandire ndrama za utavotere MCP. And ambira amene anatenga maroni analiso koma ino atenge maroni ya mega farm okha ma MP akulu MCP kumega farm kuli ma billions and billions kunifi ndomwewo ma MPs and ambira anagula of ma VX vinja anagula ma VX 10 ndrama zochoka kunifi kwagulira ma members of parliament amene amati ndi team ya kuti ibere chisankho Malawi muno. Ndeno anifi esikomuso inaperekaso kwa okhawo ma MPs MCP kutira kwa ndrama zonse zimene ali nazo ma former MPs ndi amenenso ena ali pano zimene akugulira zinthu chakudya ndi ndrama za Eskom, ndrama za Mega Farm and ndrama za NIFI. Kunifi kwaperekedwa ndrama ma billions. Each member of parliament was getting about 2 billion. Kunifiko and my girlfriend ma 600 million, ma 200 million. Ena amene amango support amona
nosoma 600 million kunifiko andi akuluakulu amanga manyumba wankulu wina wakunifiko tili ndi umboni wina uliwonse tikupasani. Ine ndikamanena izi ndikuziwa zimene ndikunena tikupasani, tili nawo mafairo ali ndi manyumba pa 6 miles paja ali ndi manyumba nkhani amanga manyumba 200. Ndithu zoona 200 munthu mmodzi manyumba 200 ndizoona chifukwa chakuti akugwira kunifi. Akuluakulu kuba kuteroko zonse ndrama zikubwerera manyumba wose otiranda ndiponso zonse tachita list andi iwo osakuziwa kuti chilichonse tachiziwa. Nyumba kumene zina kusalima pa 6 miles ku 43 koma mpaka madistrict ena pano sindichura chifukwa ndikuopa kuti akhoza kukasintha zina ndi zina kunyumbako. Ndiponso munagulidwa mafurniture very expensive things and magalimoto ambiri akunifi panopo ambiri akuyuza manambara aja mkuti kandi 100 kachanchan plus 1 ka plus 2 kandi salima plus 3 plus 4 kandi ndililongwe kachani ndi amene akuyuza. Enanso akuyuza manambara akale amo muno Malawi angochita komandanifi zimenezo apanga last week. Ndeno chilichonse chakunifi chimene mwaba akuluakulu kuyambira ku chief executive paka pansi mukapereke ku OPC ndamazo mubweze ku OPC. Motis last week iso anapita kukachonderera ngongole kumpoto kuchondera ngongole pa Central Region ndi ku Eastern Region kuti abweze msanga kuti ndamazo atenge kuti athawe nazo. Kunifiko kuli chimpwirikiti ndithu chimpwirikiti osati masewera kunifiko. Ndikati chimpwirikiti mundimvese chimpwirikiti icho mundimvese chimpwirikiti chimene chili kunifi mundimvese akuluakulu. Chonde anthu awa bandrama awa ndrama zobwezani mukulemba ntchito apongozi anu ndithu zoona apongozi anu zingogona kumapanga konono mu office basi kumalipira ndithu kumalipira 4 million pamwezi plus nyumba plus mazi ndizoona kuti apongozi anu ndithu zoona asikangopanga nkonono mu office. Apongozi anu onse awiri achimuna ndachikazi asikakhala mu office wina azikhala ngati kapena akuyenda kunjako pamene akulandira ndithu ma 2 million pamwezi. Zoona zimene muonekera ng'amba akuluakulu ready for it. Muonekera ng'amba muonekera ng'amba andi zonse zibwerera zonse zo zikubwerera. Anthu tuyena mufa ndi ma BP mukafera kundende chifukwa it's too much for you kuti zonsezo mulandidwe mzamba kuyenda wapansi. It's not on. Tikumverani chisoni kwambiri koma ndithu anifi ndizoona mukumachosa ntchito amene simukuwaona ngati anu koma pamene ino ngati zimene zinapangika mu Mozambique wena azungu aja ankachoka ku Mozambique zimene anapanga magula mabaga ya simenti kumaika maseptic tanki makugwija nokuthira simenti iyo mapaipi as matoilet ndi zimene zapangikanso ku State House. Amagula masimenti kuika septic tank kuika matoiletes kuika ino zoona kutenga simenti kuthira kuti zonse zikhale blocked nzoona. Akuluakulu you'll pay for it no matter how long you'll pay for it. Ndanena pang'ono more serious ndinena kuti ejenko mukabweze ndrama zimene mwaba galimoto yo muyena kuti galimoto zambiri zimene mwagura zinazo mwasintha zinazo muzichita muzigura at a very low price. Akuluakulu yesesani kuti kuijenkoko zimene mwapangazo mubwezerese m'malo mwake. Tikukukondani tuna anthu ino koma zimene mupanga ndi upandu wowononga dziko lino. Moti panopo tikufuna kuti mukhale sanite kuti economic sanity kuti Arthur Peter Mutharika alamulire bwino dziko lino. Ndi mawu amene wawa ndafuna kuti ndidule ujeni chifukwa pali zambiri zimene next week zimene mawa nditanene sikuti tonse tingakhale mu cabinet
sikuti tonse tingakhale kuti appointed. Those who will be appointed, chonde, work for the good of Malawians. Do it for the love of your country, and let us all work together for the love of this country. Good morning.